Warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kembali lagi dengan komunitas Batabas, bakisahan tentang buhan alam sebelah. Nah, saat ini kita akan bakisahan lagi sebagaimana konten-konten yang sebelumnya tentang orang-orang yang sebelah atau pengalaman, dan mungkin ada buhan dangsanak Batabas yang memiliki atau cerita, baik itu cerita dulu atau sekarang, bisa hubungi kita. Untuk itu kita akan bercerita tentang apa yang pernah pian dengar, apa cerita apa itu? Kalau ulun ni ada kawan, jadi kawan ini hanyar tadi handak dibawai syuting kada mau. Jadi ini ada kisah, jadi kisahnya kita kisahkan ya Allah. Kisah waktu inya bujang. Jadi waktu inya bujang handak kawin. Jadi handak kawin ini, sebelum kawin ini kan berarti harus begawi. Sekitar tahun berapa? Nah, tahun ini inya kada nyebutin, tapi kalau melihat umur-umur inya ini kan umur anak kan sekitar 6 tahun. Berarti 6 tahun sebelumnya. 6 tahun sebelumnya. Jadi itu. Jadi ujar inya dulu kada sing gawian. Jadi buah gawian ni apa aja digawi asal ada gawian. Karena faktor itu tadi lah ya. Faktor handak kawin tadi tuh. Jadi ada ditawari kawan. Ditawari kawan bagawi di gudang jadi security. Jadi security, tapi kada security yang kaya satpam misalnya pagi, siang, malam, kada. Kalau inya ni khusus malam, kalau istilah urang kita bahari itu wakar. Iya, jaga malam. Jaga malam. Jaga malam bahasa kerennya wakar, kalau wahini security. Security. Shift malam aja ini. Shift banyak. Khusus malam. Khusus malam. Jadi yang khusus malam ini jar sekalinya bilang sebulan sekali beganti anu. Oh, jadi banyak sudah yang begawi di sana, tapi banyak yang beganti gitu. Ya, kada tahan kan mungkin. Kada tahan. Karena inya dikahandakan begawi, dihakuninya aja. Dihakuni. Sudah tahu tuh. Inya ni kada tahu jua kalau di situ tuh kayak itu katanya. Bawa beganti-ganti tadi lah. Ya, bawa beganti-ganti tadi. Dipikirnya ya biasa-biasa aja lah ya kalau. Jadi kalau malam tuh inya bajaga tuh dua pang. Dua ikung. Jadi kalau siap malam tuh dua, kada inya sorangan gitu nah. Jadi malam pertama, malam kedua, malam ketiga tuh inya jaga tuh lawan kawannya nih ada mendengar bunyi-bunyi nang sama-sama hanyar nih kedua nih. Sama-sama hanyar. Teimbai nih. Teimbai. Jadi sama-sama hanyar begawi di situ. Bunyi-bunyi yang anu, tapi kada dianukan aja, kada diresponnya, tetap aja begawi biasa aja. Jadi setelah seminggu inya begawi, dikiau oleh kepala security. Jadi dikiau oleh kepala security, ternyata ada CCTV yang memperlihatkan kalau inya itu kada keliling. Jadi lalu ditegur, disuruh setiap malam tuh keliling bergantian. Jadi seikung di pos. Setelah seminggu kah? Setelah seminggu. Jadi seikung di pos, seikung memutar keliling. Gantian lah. Bergantian. Jadi misalnya setengah jam keliling, diam 5 menit, yang lain keliling pulang. Iya, inya kan berdua di situ. Jadi seikung jaga pos, pos tuh kan di muka. Anu kalau berarti inya harus keliling ke belakang. Nah, jadi jar inya pas giliran inya tepat jam 12-an lewat tuh inya giliran inya berputar nih. Sebelumnya kawannya. Jadi kawannya nih pina hinip habis keliling nih, biasanya bepender nang anu nih. Jadi bingung jua inya, pina menggatar-gatar kawannya nih. Kada betakun. Kada anu jua, ditakuni kenapa, kada apa. Hinip aja jua. Sudah ai. Sok mungkin. Jadi ngaran giliran inya nih, inya gair jua ditakun karena ada CCTV di mana-mana. Jadi keliling ai inya nih. Jadi inya pas handak masuk di daerah belakang tuh, tiba-tiba pintu gudang yang begembok gitu tuh, begembok, terbuka. Jadi, kalau gudang ini gembok karena pasti kan. Jadi bukan gembok ini yang terbuka, pintunya lah terbuka. Nah, jadi inya kada mitih jua apa gembok kenapa. Jadi ngaran inya security takajut ai. Ada apa ini? Ya lah, tanda tanya, ada apa? Singka ada perampok kah? Ada maling kah? Ada apa kah? Ya Allah. Jadi terbuka. Jadi dimasukinya ai sambil disentarinya nih. Sambil disentarinya. Habis itu jadinya Pintu anu itu gudang tadi tertutup. Wah, langsung tertutup. Jadi waktunya keliling tuh gudang tuh pas inya datang sudah tabuka kah apa pas inya datang tak tabuka? Pas inya lewat, pas inya lewat. Ini tertutup, tiba-tiba terbuka. Wah, itu nah. Oh, itu loh, terkajut lah. Terkajut. Inya masuk langsung tutup pulang. Tertutup pulang. Jadi ngaran anu terkajut deh inya. Nah, ya. Basangu handphone kada, basangu apa-apa kada nih. Cuma hanya senter lawan pentungan aja nih. Jadi nang ngaran sudah gawian, diniatakan aja nih melihat isi gudang nih apa, ada apa di gudang nih. Bingung aja nih. Sekalinya ujarnya benda-benda nih udah bukan kubur, udah bukan kubur. Jadi itu ada mungkin minta tolong lawan siapa, kawannya nang di muka nih tadi kada tahu jua kaya apa habarnya. Jadi ngaran katakutan kaya apa mencari jalan keluar nih bingungnya. Sambil anu nih, ibaratnya nang keberatan nang apa nang bisa dibaca, dibaca ai. Ya, sekalinya kan gudang tadi itu ternyata gudang hantu. Nah, jadi mungkin bahantu nih kada bisa dibilang bahwa di sini tuh bahantu gudang. Jadi ya, kaya apa mencari jalan keluarnya nih, jadi bingung nih. Jadi lah, ya, udah tutup bawah lah. Jadi kisahnya ini kisah tiba-tiba inya sadarnya di pagi hari sudah. Jadi di Pingsan kah kisah? Nah, kira-kira pingsan, jadinya kada tahu lagi kejadiannya setelah itu tuh. Jadi kejadiannya kada tahu. Sedangkan kawannya itu setelah kejadian itu baampih, ampih begawi. Jadi sisa inya aja lagi, ada pulang. Lantaran handak kawin lah. Lantaran handak. Kalau bertahan. Nah, jadi ada pulang kawan hanyar masuk pulang kisahnya nih, hanyar masuk bagawi. Tapi inya nih tadi ngaran inya anu dibiarakan aja. Tapi inya bilanya model kaya nang misteri nang pulang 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 macam-macam tuh didangarakannya, pokok giliran inya mengontrol diputarinya aja kaya itu aja. Handak nang kaya apa kah lagi, kada bisa lagi. Handak bajinguk mau masuki apa nih. Udah tahu kejadiannya. Udah tahu kejadiannya kaya itu. Sampainya ibaratnya nang hanyar pokoknya giliran melamar gawian nih, hanyar dapat gawian keluar, hanyarnya keluar kaya itu nah. Jadi gudang, misteri gudang itu tuh sampai ini menurut inya kada terpecahkan nih. Jadi kenapa terbuka sorang? Nah, itu. Jadi waktu itu nya berkisah itu kadada melihat sosok atau sekelebat hitam mungkin atau putih mungkin. Kadada pang inya berkisah, tapi ujarnya nang ngeri itu benda-benda nih nang kaya dialih urang tuh. Maka bunyi tuh duk duk duk. Melihat lah. Wah, melihat ke sana, gua melihat sana, ke sana pulang ada benda. Inya jaga tuh, inya di pos tuh kadang kedaguyan bunyi lawang pos. Jadi bini baik kisah anu, TV nyaring ini kisah anu, memandangi jalan raya aja lagi. Kadang inya keluar pada pos tuh di muka pinggir jalan raya kaya itu, nah, anunya bagana ketimbang di pos. Dalam. Nah, sedangkan kawan ini bergonta-ganti, sebulan berganti. Inya aja nang tahan nang lawas sampai setahun ini kalau nggak salah juga kaya itu. Tapi kan sampai kawin dan dapat gawian lain. Nah, itu modelnya. Ya. Jadi kalau gudang itu menyambatakan lokasi di sekitaran Basirih. Memang pang kalaunya menurut ulun jua lah. Ada mudah-mudahan ai oleh karena soalnya kita ada kawan di gudang situ. Jadi siapa tahu karena kita kawa penelusuran ke sana. Iya, mudahan kita kawan yang diceritakan ini tadi lah, kalau kita buat konten mencari kebenaran bukti dari cerita tadi. Iya, iya. Apakah mudah-mudahan ada izinnya kaya itu nanti diizinakan. Iya. Dan kita dapat men-shot, mengamera kejadian yang bergeser benda itu tadi. Iya. Inya kada menyebutkan pang di mana, di mana, di mana, tapi di sekitar. Emang gudang aja berataan tuh. Kada ada nang lain lagi, gudang aja berataan. Cukup sampai di sini dulu cerita kita ini. Mungkin nanti kena ada cerita-cerita yang lain dari kekawanan yang lain. Ini dari buhan dangsanak Batabas punya cerita tentang hal alam sebelah, buhan alam sebelah, baik itu tentang mati jadi hantu kah, ya, atau untalan kah, atau cerita melihat sosok kah. Nah, bisa diceritakan ke kita ya. Atau punya tempat yang paling angker kah, yang bisa dibuat konten, bisa hubungi Buhan Batabas. Di Facebook Batabas, inbox aja Messenger. Oke, salam rakat badingsanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.